Tingin-tingin dalam tutok le duwe tenda. Kan di tengah.
senti panjang. Kayak contohnya, ya apa senti. Dulu contohnya ada tuh satu. Nah itu kan ada itu. Bawah. Menjual tarik. Udah gitu. Coba lihat. Sama enggak? Sama enggak? Coba sini. Meteran 6 cm. Coba itu tuh, coba sini. Ke sini. Yang ini ya? Inilah mana angkatnya? Nah, panjangnya.